Assalamualaikum guys. Saya akan membuat tutorial bagaimana cara membuat obat batuk. Jagonya obat batuk. Tuh, jagonya obat batuk. Pertama-tama kita masukkan gula pasir, kita campurkan kopi, campur durian. Lalu kita campurkan apa-apa lah gitu ya guys. Sudah begitu saja guys. Ini bisa lihat sendiri pasirnya. Itu pasirnya guys. Ini cara membuat obat jagonya batuk guys. Nih guys, cara Ini batuknya. ada biji kopi terbesar Dan satu lagi kawan saya akan menunjukkan cara membuatnya. Ada buah durian guys. Buah duriannya guys. Kita aduk sampai Kita merata aduk guys. sampai merata guys. Lalu itulah video tutorialnya. Semoga berhasil. Semoga beruntung ingin mendapat